Hauzik newly regularized lecturer singi pen down strike lebana maram oiraga akhoi academic atmosphere da aduki mati akaiba ma oire adugi mathakta class 12 se council gi exam amasu mayok nagadaba leibanina akhoi gi syllabus asi cover tawroidra haibagi ni paiba adusu leibana maram oiraga mari leinaba authority singna athoba matamda warishin ama pubiraknaba ningsingjari haijari akhoi school sida newly regularized lecturer 2018 batch ki oja singna strike tawhibadagi akhoi asuki mati ware class ki arrange tawba matamda asuki mati wai maramdi akhoi makhoi train thoisina lawrami ba subject kuna maksinga do loina ba class singa do loina ba akhoi op leireba adu arrange tawba matamda akhoi asuki mati wari department da je makhoina leihriba pen down strike sina home science ki oja mayam am yauri manipuri ki yauri adigi atop pol science ki yauri economics subject yami ko hariba mayam si loina ba pen down tawgrabanina arrange tawba matamda di somdagi economics da oja amakhak lei pol science ki oja regular da amakhak lei graduate oja dagi khara akoina utilize on season da jari aduga atopa home science ki su makhoi asuk yamba mayam somdagi ani khak lei ani khak sina loina ba arrange tawba matamda di asuk yamati wana thoeba oja sing da su ware class arrange tawba da su ware aduna akoigi makhoi di tolop phangba or phangdaba thabak tawba matamda di sab manana tawminari neba moi tolop phangde haidana class tu khajitang sanghan banate ba sab manana akoi wagloti sab manana piri bani tolop phangbor phangdaba adu moi se asuk ibati wai ba yang ahan bada makhoi ahan ba base ki oina haitai ko moi apen da strike se tawgre tawrba matungda yamna basi puraktabadagi hauji amu nongna amuk chatharaeba adu smaisum chathadra leiba taragadi akhoi school se karamaina salai ga doino adu yaragadi sarkari site tagi amadi education gi department singi higher authority site tagi yana ba matang bubiraga school gi tawriba awaba oja singi so awaba class arrange tawgi awaba punamakse ponabagi damakta masi yana ba matang bubirakna ba singbiyu anana ai site tagi haijari ako